Genesis bungsong nila pasari. Tin heti hinia isa ka chua lautara komut heilo kopa amit alo tim nu chuan afapa upazo esawa chua kova anena kafapa atia tin ani chuan nena heta hi ka om atia tin ani chuan ngai te katarto e ma kathi ni tur ka silova chuti chuan tu na hian khongai takin ihriam fei ithal bom le ithal ngul khakeng la varam chuak la sakhi mivaka sakro tin ka thi ma amal ka som sakna tur che in ka du zong takin chome tui taka misiam sakla kai turin ka nena ron laro atia tin isakana fapai sawa abiak lai chu rebeki chuan alo hria tin sawa chu sakhi ka pa ron hon turin rama chuan akalta tin rebeki chuan afapa jokopa nena ngai te ipa chuan I u esawa nena sakhi miron lakla ka eya ka thi ma in lalpa ma a mal ka som sakna tur che in chome tui taka misiam ro tia asoi ka hria chuti chuan ka fapa tu na hian thu ka pek che ang je lin ka thu zo mang che ran rol zinga vakalla chuta ta chu kel no pahni thatak mi valak ro ti chuan chumi chu adu zong takini patan chome tui taka ka lo siamange tina thi ma amala som sakna tur che in a ei turin ni pa nena ivakal pui turani ti in asoya tin zoko pachuan anu rebeki nena ngai te ka u esawa chu mi mul takania keizong mi mam takkanisia ka pa chuan mi lo dabvel mai theya ti chuan ma ngain bumtu ang kaloni anga mal soma nekin ansia indon tir mai kanianga sin atia tinanu chuan nena ka fapa hian chanon tur chu ka chunga omro se ka thu zom la mi valak mai ro atia tinakala avala anu nena rongkal puya ti chona nu chuan apa du zong takin chome tui taka asiama tin rebeki chuan afapa upazo esawa silfen thatak ina anena omchu ala afapa no pangzo jakopa chu athuama tin kel no vung te po chu akuta le angong mam la ya chuan abel boka tin chome tui tak le chang asiam te chu afapa jakopa kuta apea tinani chu apa nena akala kapa atia ani chuan heta hi ka om kafapa tu zok ngei ni atia tin jakopa chuan apa nena ifapa upazok esawa kani mitir angkhan kati zauta khongai takin thola malmi som sakna turin thula ka sakisa hi eiro le atia tin saka chana fapa nena kafapa engtiziange ivaron muma te thut vele atia tinani chuan lalpa I pathian chuan mi lo tlintir wangani atia tini saka chuan jakopa nena kafapa khongai takin lo nai te khai ka lo dabvel te angche kafapa esawa ini meu na emo atia tin jakopa chuan apa isaka chu avanaya tinani chuan lo dabvela a o chu jakopa o anisia akutero chu esawa kut anisi atia ti chuan u esawa kut anga akut amul wangin ama chu ahrelova chuti chuan mal asomta tin ka fapa esawa nge ini mo atia tinani chuan ni e atia tinani chuan mi han lak nai ro ti chuan mal ka som sakna tur che in ka fapa sakisa chu kalo eyange atia tinarol na ya a eita wayen polak saka a inboka tinapa isaka chuan nena ka fapa lo naila mi fobro atia tinavanaya a fopa tinani chuan a silfen rim chu a hria mal asoma ngai te ka fapa rim hi lalpa mal som ram rim ang ani ti chuan pathianin vandai fim le leit hatna le putam tak le wain tam tak pe chero se nam sang sang ten irong bol sela chi sang sang ten chi bai buk chero se I unaw te chunga lala omlangin inu fa ten chi bai buk chero se an chelo tu apiang che chu an chelo inom sela mal som tu apiang che chu mal som inom ro se atia tin heti hinia isakan jakopa mal asom zo vele jakopa chu apa isakan ne na ta achuak man chawa au esawa chu asapel alo honga
Tinani po chuan chame tui taka asiama apa nena aron la ve a. Tinapa nena chuan kapa thola mal mi som sakna turin ifapa sakisa hi eiro le atia. Tinapa isa ka chuan nena tungei ni atia. Tinani chuan ifapa upazok esawa kani atia. Ti chuan isa ka chuan nasa takina khurchiama. Sakika pa ka nena asaron la a. Ilo thlen ma a ka eizo veka mal ka som ta ka kha tunge ni le. Ani ama chu mal somin a omto tho thowang atia. Esawa chuan apa thu sui chu a hriatin nasa takle lung che takin a trap ta roya. Apa nena chuan o kapa keipo hi mal mi som velul ro atia. Tinani chuan inaw chuan miron buma imal som na chu alak sakta che ani atia. Tinani chuan aminga jakopa anvua dikle lovem ni hei voi ni milan takhi ka fatir ni na chu milak saka tin ngai te tu na hian kamal som na milak sak le takhi atia. Tinama vekin mal som na milazwa saklom ni atia. Tini saka chuan changa esawa nena ngai te ama chu ilala kasiama a unal zong te po achia lo atang ka peveka bule wainin ka chom ta poka ka fapa nangatan enge ka tiang le atia. Tine sawa chuna pa nena kapa mal som na pakhat chawem ni ine o kapa keipo hi mal mi som ve lul ro atia. Tine sawa chu ring takina trapta a. Tina pa isa ka chuna changa nena ngai te iom na tur chu leithat na hlata le chung lamata vandai film hlata ani om don ni ikhan daina ni inun don ni inaw rong po ibol don ani. Tin heti hini anga ital chua huna chuan angong kol chu ingong ata ithing thlato ang atia. Tinapa in mala soma wang chuan isawa chuan jakopa chu ahota a. Tin isawa chuan ril ruin kapa sun ni tur chu anai to a. Chumi huna chuan kanaw jakopa chu kathat mayang atia. Tina fapa upazok esawa thu soi chu Rebeki anrila. Ti chuan mi atira a fapa no pangzok jakopa chu kova anena. Ngai te i esawa chuan i chungchang thuwa nangma ti lum tumin a in hnemani. Chuti chuan ka fapa tuna ka thu hi oiro. Thola haran khua a kanuta labana nena tlanbo ro. I thin rim na hi are ma lo chuan a nena ni enga muzat vo omri ro. I thinur na hi i chunga are a chunga i thilti hi a theingil huna chuan mi ka tiranga chutata chu karon hruai chho tirang che. Enga tal nge ni khata in pani in ka chanang che u atia. Tin Rebeki chuan isa ka nena hetha fanu te awang hian nun hi kaninge mai. Jakopa hian hemi ram nula hengang hetha fanu te ho zinga mi hi nupuya anei le velek phei chuan katan nun hi enge sotang atia.